أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعل جمعنا هذا يا الله جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، يا أرحم الراحمين. ثم أما بعد. Kaum muslimin wal muslimat, hadirin wal hadirat, Bapak Ibu jamaah salat Maghrib yang disayang dan dicintai Allah. Amin ya rabbal alamin. Kato buya-buya kito, Bapak Ibu, "Al-ajru ala qadril masyaqqah." Balasan itu sasuai jo baban nan ditarimo. Artinyo, samakin barek sabuah pakarjaan, mako samakin banyak balasan. Samakin barek pakarjaan, samakin banyak balasan. Kalau kito paratikan, mugarik kito nan sakali kini ko, itu labiah barek dibandiang mugarik-mugarik nan lain. Baa baitu, sebab nyo ujan, dingin, langang lo lai. Tu bakurang jo sumangaik ibadah dek inyo tu. Tapi lai saba kito manjalani, lai namuah juo kito malaksanakannyo, mako nilai pahalo mugarik nan kini itu babeda jo mugarik-mugarik nan taralah. Samakin barek ibadah dikarajokan, samakin banyak balasan. Mako, partamo basyukur kito kapado Allah, alhamdulillah, lai sempat juo baibadah di mugarik kini. Kamudian nan kaduo, kito badoa kapado Allah, moga-moga yo balabiahlah andaknyo pahalo kito dapekkan. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam bamohon kito kapado Allah, agar sanantiasa disampaikan dan dicurahkan untuk Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu hadirin wal hadirat, kaum muslimin wal muslimat, jamaah Maghrib yang disayang dan dicintai Allah. Jumat kapatang, ba'da asar, ambo diundang maisi pangajian arisan ibu-ibu di Komplek Tangah Jua, Bukittinggi. Nah, kini kan urang suko pangajian, alhamdulillah. Asa bakumpua mintak guru datang mangaji. Arisan, pasukuan, sampai anak basunaik mintak jo guru mangaji. Ambo acok diundang urang, "Ustaz, tolong tibo, Ustaz, anak kami sunaik, agiah pangajian." Ambo lo nan paniang dinyo, a nan ka dikaji tu. Piyolah, urang nio nan kaji, kito datang, kito tibo, kito agiah pangajian. Jumaik patang pangajian arisan. Sasudah ambo mangaji, sambia diagiah minum, manikmati minum yang dihidangkan, bacaritolah ketua majlis taklim, ketua arisan ko. "Ustaz, ko jamaah kito ado nan sadang diuji dek Allah." "Ah, baa tu?" "Ibu tu, Ustaz, anaknyo Kapatang, berarti hari Kamis, nyo carito hari Jumaik. Pagi, Ustaz, anaknyo ko kelas 4 SD. Pagi, tibo-tibo pingsan sajo. Pingsan. Kamudian, lai ndak lamo siuman nyo, jagonyo. Tapi pas sore, pingsan lo baliak. Mako langsuang dilarian ka UGD. Sampai di UGD, cek labor, cek jantuang sagalo macam, mako basuolah hasilnyo. A hasilnyo, gulo darah anak ko 700. Nah. Kelas bara tu, Pak? 4 SD, Pak. Gulo anak ko 700. Bapak Ibu nan tahu panyakik gulo, jankan 700, 500 sajo lah KO urang tu. 700, 800 tu lah patuik barangkek tu. Lah ndak ado harapan sana lai tu. Tapi mujua anak ko, lai capek langsuang dibaok ka UGD, langsuang suntiknyo. 700. Patuiklah pingsan mendadak. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah, takajuik kito mandanga itu, dan tanyato ndak hanyo itu sajo tajadi akhir-akhir ko. Kalau kito caliak berita di media nasional, banyak tanyato anak-anak awak, cucu-cucu awak, kanakan-kanakan awak, keteknyo baru, tapi lah dapek panyakik-panyakik nan barek tu. Sayangnyo memang berita awak didominasi, kalau ndak berita politik, kalau ndak berita gosip artis, kalau ndak kriminal. Sainggo nan berita kedokteran ko banyak nan ndak notis, ndak mamparatikan. Padahal ko bahayo, di media nasional kito danga, ado anak SD lah cuci darah, Bu. SD cuci darah, gagal ginjal. Ado anak SMP baranti se haidnyo, ndak ado haid-haid lai doh. Biasonyo nan baranti haid ko apo? Kan monopause lah gaek, lah kariang oli ko, kalau kecek urang bengke. Ako SMP baru ka mancubo, nah baru lah kariang, weh. Bahayo kini ko. Kalau kito mancaliak kesehatan-kesehatan anak-anak di zaman kini, lah dapeknyo panyakik nan barek. Padahal daulu nan sakik-sakik barek ko yo urang-urang tuo nyo. Sahinggo wajar kalau ado urang dulu kecek, "Yo baa lo, Ustaz, badan lah mupakai." Lah tibo lo jatahnyo. Ah, cuman kini keteknyo lah kanai. Ambo punyo kenalan, padusi, umua 24 tahun, kanai stroke. 24 tahun, kanai stroke. Masya Allah. Biasonyo urang nan kanai stroke ko umua bara, Bu? Yo, 50 lah, 60 lah, 70 lah, 80, yo lah, lah manula lah. Ko ketek baru. Hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah. Kalau kito mancaliak gambaran yang labiah luas, mako katiko anak-anak mudo, cucu-cucu awak, kanakan-kanakan awak, keteknyo baru lah parah panyakik, bara rentang usia iduiknyo tu ah. Batua, nan namonyo ajal Allah nan tahu. La yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Ndak bisa dimundurkan walau sesaat, ndak bisa dimajukan nan namonyo ajal. Batua. Tapi secaro teoritis, secaro prediksi, kalau ketek se baru lah parah panyakiknyo, bara rentang usia iduiknyo paliang tu. Talai sampai umua 60 nyo atau indak dah. Itu tibonyo lai. Dan memang faktanyo cubolah caliak. Bara di antaro urang kampuang awak ko nan umuanyo labiah 80? Nan labiah 90? Lai banyak, Bu. Di kampuang awak, Padang Gadang wah. Nan umua 90 labiah. Ciek baduo paliang yo. Ambo yakin tu. Ado, Pak? Ciek baduo je. Biasonyo rato-rato 60 lah lalu lai. 70 lah, 80, nan sampai 90 lah. Ciek baduo je. Baitu yo model itu kualitas hidup generasi awak. Apo lai dengan anak-anak nan banyak kini kanai panyakik ko. TK-nyo baru lah pakai kacomato. Kalau SMA model ko ndak baa, dah lah patuik je SMA tu. Tapi kalau TK, SD baru lah taba kacomato tu. Baa tu. Nah, Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah, di dalam Islam, manjago kesehatan ko tamasuak salah satu anjuran syariat. Awak disuruah sehat. Awak disuruah sehat di dalam Islam ko, Pak. Ustaz, tapi kan kalau awak sakik, kemudian saba awak manjalani raso sakik, kan diampuni doso awak, Ustaz. Iyo. Atu bialah awak sakik se, Ustaz. Ah, ndak buliah lah model itu dah. Sebab langsuang ditanyo dek sahabat Nabi Abu Darda, "Ya Rasulullah, mana rancak? Awak siaik atau awak ko sakik tapi lai saba?" Kecek Nabi, "Ya, rancaklah siaik lai. Rancaklah siaik. Bahwa kalau badan awak ko sehat, manga-manga awak sanang, ibadah apo lai sanang, Pak. Tapi kalau lah sakik, banyak awak baibadah. Awak nio tahajud malam, pas jago badan ko rangkik, kapalo paniang, bajalan lungga ka pinggang rasonyo. Baa caro no. Bisuak ko hari Sinayan, awak nio puaso sunnah, tapi badan lameh jo. Badan mandamam, baa caro no. Mako memang sasuai jo nan dikatokan oleh Syekhur Rais, Imam Ibnu Sina, ahli kedokteran. Baliau tulis sabuah buku namonyo Undang-Undang Kedokteran. Dalam mukaddimah kitab baliau tu, a nan baliau katokan, bahwa manyembah Allah wajib. Awak disuruah ibadah di Allah dan ibadah tu wajib. "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Kan wajib tu ah. Dan ndak ka mungkin awak mangarajokan ibadah yang wajib tu dengan badan nan sakik. Baa caronyo. Mako harus siaik badan, supayo lancar ibadah. Mako ibadah wajib, manjago badan nan siaik pun juo manjadi wajib. Samo jo bauduak, Bu. Bauduak ko hukumnyo ko kalau awak nio solat? Wajib bamantun. Sebab la salata liman la wudu'a lah. Ndak ado solat tu, ndak sah solat kalau nyo ndak bauduak. Baa ka solat kalau ndak bauduak, mako bauduak wajib. Baitu pulo baa awak ka baibadah kalau badan sakik. Mako sihaik wajib. Harus awak jago kesehatan awak. Harus pandai awak mamaliaro kesehatan. Dan bausaholah awak, kok iyo dapek juo jatah sakik, itulah awak manjago badan. Lah memang jatah se lai. Tapi dek kalalaian awak, dek awak ndak manjago kesehatan, sakik badan awak. Ah, bisa-bisa awak badoso di sisi Allah. Dek lalai manjago kesehatan. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah, siaik ko dimotivasi awak dek Nabi supayo siaik. Kato Nabi, "Al-mu'minul qawi ahabbu ilallah minal mu'minid dhaif." Orang mukmin yang kuat itu labiah dicintai oleh Allah dibandiang urang mukmin nan lamah. A mukasuik kuat dan lamah di siko, kato para sahabat, sehat. Tu nan dimukasuikan kuaik tu. A nan dimukasuik lamah, sakik. Jadi maknanyo bahwa mukmin yang sehat labiah dicintai oleh Allah ketimbang mukmin yang sakik. Labiah sanang awak siaik ko, Bapak Ibu. Kemudian pernah Abbas bin Abdul Muttalib, sia Abbas ko, paman Nabi, batanyo ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, ajakanlah ambo doa ciek ah. Ajakanlah ambo doa." Ah, kecek Nabi, "Mintalah kepada Allah sehat dunia akhirat." Makonyo ado di antaro doa nan diajarkan para ulama, "Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an, wa rizqan wasi'an, wa syifaan," sehat. Atau, "Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din, wa afiatan fil jasad," siaik badan. Dalam duduak antaro duo sujuik, a yang ibu baco, "Rabbighfirli, warhamni, wajburni, warfa'ni, warzuqni, wahdini, wa'afini." Apo arti wa'afini? Siaik-siaikkan juolah ambo ko, ya Allah. Mintak siaik bak ka Allah ko. Kalau pasrah se awak baa, Ustaz? Bialah, kok sakik-sakik, kok ka mati-mati se lah. Lai buliah mode tu? Ndak, ndak buliah. Awak disuruah untuak baikhtiar cari siaik tu. Bahkan lah sakik bana awak, a kato Nabi, "Likulli da'in dawa," satiok pinyakik ado ubek. Fatadawu, cari ubek. Cari kesembuhan. Nah, Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah, kato Nabi juo, "Ni'matan," duo nikmat, "maghbunun fihima katsirun minal insan," atau kama qala sallallahu alaihi wasallam. Yang lalai urang-urang dalam duo nikmat tu, a tu, ni'matus sihah wa ni'matul faragh, nikmat sehat dan nikmat waktu lapang. Ha, ko nikmat yang sangaik berharga. As-sihhatu tajul mu'min. Kesehatan tu adalah mahkota bagi urang mukmin. Ha, mako Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, kalau awak baco hadis-hadis, ayat-ayat tentang kesehatan, banyak membuktikan bahwa Islam sangaik memperhatikan aspek kesehatan. Ah, kini kito hubuangkan dengan kejadian tadi. Kito hubuangkan dengan kejadian maso kini. Banyak anak-anak awak keteknyo barulah sakik. Ah, apo nan tajadi sabananyo? Tantu kondisi mode ko ndak bisa dibiarkan. Lai buliah dibiarkan sajo ko, Bu? Na'udzubillah, jan sampai tadanga kaba di Pandan Gadang ado anak nan sakik ginjal pulo. Jan sampai tadanga di Pandan Gadang ko ado anak cuci darah pulo. Lai. Ha, na'udzubillah, jan sampai ado. Jan sampai ado. Anak-anaknyo baru lah kanai panyakik nan barek tu. Na'udzubillahi min dzalik. Tu baa caronyo lai, Ustaz? Lai buliah dipadiakan sajo, Bu? Ndak, ah, tu baa caronyo. Baa caronyo? Tantu al-wiqayah afdalul minal ilajah. Menjaga lebih baik daripada mengobati. Ilajah, ilaj. Lebih baik daripada mengobati. Ah, kini, baa caro awak mencegah itu? Harusnyo iko dokter nan manyampaian. Dokter nyampaian. Ndak baa do ibu-ibu majlis taklim sesekali undang dokter, Bu. Ndak ado. Ibu-ibu majlis taklim sesekali kalau pangajian jan ustaz sajo nan diundang, dokter. Tapi yo dokter nan mambahas kedokteran. Jan dokter nan mambahas agamo lo, ko ndak masuak jadinyo carito beko doh. Mintak penyuluhan kesehatan pantiang, Pak. Ha, cuman kini dek dokter ndak ado, bialah ambo tolong karajo dokter ka santa. Ambo yo ndak tahu kedokteran sacaro pasti, sacaro detail. Tapi ambo badiskusi dengan mereka. Ambo batanyo-tanyo ka dokter-dokter, psikolog-psikolog kenalan ambo. A nan manjadi sebab ko, Pak, kecek ambo. Baa kok banyak anak-anak kini ko nan sakik, keadaan mode ko. Kan bahayo, Bu. Awak memang Indonesia ko sadang dak baiak-baiak sajo nampaknyo dah. Moral awak kanai. Bara banyak tindakan-tindakan yang dak bermoral tajadi kini. Ekonomi awak susah, Ah, kesehatan tarancam lo kini, wah. Mako batanyo, dan iko sasuai parintah Allah, "Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun." Tanyo ka urang nan tahu, kalau kalian indak tahu. Mako ambo batanyo ka dokter-dokter. Ambo batanyo ka psikolog-psikolog, ka ahli gizi yang ambo kenal. A penyebab ko tajadi? Rato-rato para dokter mangatokan pinyakik-pinyakik baa kok banyak di zaman awak, baa kok merebak di zaman kito, itu tajadi karano duo hal biasonyo. Ado tajadi pinyakik-pinyakik tu biasonyo karano duo hal. Nan partamo, sumbernyo adalah makanan dan minuman awak tu sandiri. Insya Allah, kasih banyak. Sumber pinyakik tu makanan dan minuman awak sandiri. Tu kini ko, banyak tajadi. Mako ndak heran, di dalam Al-Quran surat Abasa, Abasa wa Tawalla, Allah lah mamparingekkan awak, "Falyanzuril insanu ila ta'amih." Maka hendaklah manusia itu memperhatikan makanannya, termasuk minuman. Jan sumbarang je nan ka dimakan tu. Jan awak, pokoknyo lamak, pokoknyo rancak, pokoknyo banyak, pokoknyo pueh, pokoknyo sanang awak makan, ndak. Di dalam Islam, awak diatur makanan ko. Partamo, aturan sacaro umum. Kato Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Makanlah halalan thayyiban." Makanlah makanan yang halal lagi baik. Kalau nan halal ko, insya Allah awak tahu ko. Tapi nan baik ko, a mukasuik baik ko? Makanlah makanan halal lagi baik, a mukasuik baik ko? Sebagian ahli tafsir mangatokan, nan baik ko mukasuiknyo satu, yang bervitamin, yang bergizi. Bergizi seimbang. Makonyo, alhamdulillah, dulu kacik-kacik awak kan diajarkan, kalau makan tu empat sehat, lima sempurna. Rancak tu pangajian tu. Barakaik ilimu tu. Ampek siaik, limo samparono. A nan ampek siaik tu, ado karbohidratnyo. A nan karbohidrat tu, nasi, jaguang, sagu, kantang. Ko mololang kaji ko. Kamudian ado proteinnyo. Protein ko, ado nabati, ado hewani. Kalau nan hewani ko talua, dagiang, dagiang ayam, dagiang ikan, dagiang jawi. Kalau nan nabatinyo tumbuah-tumbuahan, tempe, tahu, nah ado protein. Ah, piliahlah. Kamudian nan katigo, ado seratnyo, sayua-sayuran. Ado vitaminnyo, buah-buahan. Ha, kalau lah ado nan ampek ko, siaik awak ko. Ah, balabiah pitih lapang, razaki tambah ciek lai. Susu panguaik badan, sempurna. Empat sehat, lima sempurna. Lai ado baraja SD dulu. Ha, lai. Sangko ambo ko lah diapuih lah dari SD palajaran tu. Rancak kaji ko. Ah, cuman kini kan awak ndak ado mamparatikan model tu. Jaleh makan. Antah karbohidrat sasadonyo. Nyo makan nasi, sambanyo Indomie. Indomie tu tapuang, Bu. Tapuang tu karbo, karbo tambah karbo, protein ndak ado. Ndak ado makan sayua sahari tu, ndak ado makan buah sahari tu. Ah, tu capek lamah badan ko dek nyo. Apo lai makanan-makanan kini ko banyak zat kimianyo, a ko yang bahayo. Di ambo ciek batanyo ka dokter, "Pak Dokter, baa kok urang kini payah sihaiknyo kalau lah sakik?" Jawaban dokter rato-rato, "Yo urang kini makannyo kimia ko sa. Urang dahulu jarang sakik, umua panjang, nan dimakan nan baabuih-abuih nyo. Pelo diabuih, jaguang diabuih, lapek diabuih. Tu siaik-siaik urang dulu, umua 80, tagok jo ka musajik baru. Tagok jo ka sawah baru. Ah, kini makan ko banyak kimia. Banyak yang ndak bergizi. Masya Allah. Banyak yang ndak bergizi. Apo lai, Masya Allah. Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, ndak ado nan makan sayua sahari tu. Malah saminggu ndak ado makan sayua tu, yo angek badan ko dek nyo. Mulailah awak mamparatikan kesehatan ko. Ah, di ma tibo lah, Ustaz? Di ma tumbuah situ disiangi. Ha, kan itu lo ado urang prinsip mode itu. Di ma ka tibo se lah. Ndak buliah. Bahayo. Sakali kanai awak biko payah siaiknyo. Zaman kini, Bu, kalau lah kanai sakik sakali, payah siaiknyo. Alhamdulillah rabbil alamin. Yahdikumullah. Payah siaiknyo kalau lah kanai sakali. Iko ibu ambo sajak Januari sakik tipus, sampai kini alun jo siaik liau lai tu. Payah siaiknyo. Baa lah kalau kanai sakali, apo lai kalau lah sampai operasi. Apo lai kalau lah sampai operasi, kan ado bapak ibu lah pernah operasi, raso ado nan ilang di badan rasonyo. Lameh se. Lamo ka pulih. Ah, mako jago. Seimbangkan gizinyo, seimbangkan isinyo. Ah, nan awak makan tu diparatikan, lai ko lah bervitamin, lai ko lah bergizinyo atau indak. Kemudian, nan kaduo, jan balabiah-labiahan bana. Buliah dimakan a yang lah halal di awak ko, tapi jan bakalabiahan bana. Allah katokan, "Wa kulu wasyrabu wa la tusrifu." Makanlah, minumlah, jan balabiah-labiahan. Ko indak tu caliak. Anak-anak zaman kini ko, apo lai nan gulo tadi tu. Minuman-minuman manih nan ado kini tu, Bapak Ibu, itu gulonyo ndak tangguang banyak. Minum-minum boba, minuman-minuman kekinian tu ah. Weh. Gulonyo acok gulo ekstrak tu, gulo cair. Kamudian nyo tambah lo bubuknyo, bubuk sirupnyo. Bubuk manih-manih itu ah. Kamudian nyo tambah lo SKM ko ah, susu kental manis ko ah. Ko buliah diminum, tapi jan balabiah-labiah bana. SKM ko gulo ko, Bu. Dak ado gai susunyo ko doh. Tapi mereknyo susu kental manis, Ustaz. Diagiah namo susu kental manis. Buliah diminum, tapi jan balabiahan. Ko ndak digabuangan jadi ciek, gulo cair, bubuk manih-manih tu lah bagulo yo tu ah. Tambah lo susu kental manis ko, tambah lo boba siap tu. Diagiah es. Kemudian di atehnyo, diagiah lo susu baliak. Diagiah lo coklat. Ah, itu nan diminum. Baa ndak ka tinggi gulo anak-anak, Wak. Suko duduak nongkrong di kafe. Pasan kopi. Pas dicubo, ndak ado kopi doh. Manih se. Dek gulo se banyak, susu se banyak, krimer se banyak. Alun lai dari segi makanan, balabiah-labiahan awak minyak kini ko, Bu, ah. Caliaklah samba ibu di rumah sahari-hari nak minyak se sado. Minyak panjang se. Goreng se, iyo baa lai se, itu nan paling murahnyo se. Iyo, tapi kesehatan awak baa? Goreng ka goreng, goreng ka goreng. Ah, indak na goreng manggulai lo, ah, santan lo lai. Sesekali selingi dengan abuih-kabuih, sup-sup, sampadeh-sampadeh. Buliah awak makan goreng ko. Ko jan lo sampai salah paham ibu. Ko baliak ngaji ndak buliah makan goreng di Saudi doh. Nyo bangih lo tukang goreng ka ambo beko. Tapi jan bakalabihan bana. Urang, makanan-makanan nan dijua urang muko-muko sekolah tu, minyak sadonyo tu, Pak. Apo lai talua guluang tu, ah. Talua guluang. Buliah makan talua guluang, pi jan sampai sakali makan 10 tusuak. Minyak situ mah. Ambo pernah bali talua guluang, Pak. 10 tusuak tu pernah bali. Wak rameh di tu. Weh, manitiak aia minyak tu, ah. Manitiak. Shh, banyak. Ngari. Ah, itu nan dimakan. Itu nan dimasuakkan ka badan. Minuman-minuman botol. Itu caliak, Pak. Tinggi gulonyo tu. Ciek boto tu ado nan sampai gulonyo 25 gram. Tahu ibu bara 25 gram tu? 2 sendok makan. Itu nan dimasuakan ka badan. Ah, makonyo banyak capek sakik kini, banyak nan kanai gulo lah iko, dek memang faktor makanan nan balabiah-labihan. Mako awak lah disuruah dek Allah supayo mamparatikan makanan awak, makanan halal lagi thayyib. A mukasuik thayyib tu? Partamo ado bergizi, nan kaduo indak balabiah-labihan. Kamudian nan katigo, mukasuik thayyib tu apo? Bahwa yang dimukasuik dengan thayyib adalah indak mamakan nan bamudarat ka awak. Kalau bahaso urang kampuangnyo, indak pantangan awak. Kalau lah jaleh pantangan awak, jan didaram juo. Ko lah jaleh darah tinggi, kolesterol tinggi, pi bakandak gulai tunjang jo. Ado guru ambo di Parabek ko, ah. Ndak usah ambo sabuik namo nah. Tapi ko ka jadi palajaran di awak, eh. Tiok ka Padang, pasti singgah ka Puncak Kiambang. Nyo carilah gulai tunjang di situ. Ado lontong gulai tunjang daerah Puncak Kiambang, wah, arah ka Padang. Daerah Lubuak Aluang. Eh, Padang Pariaman. Sabalum Lubuak Aluang tu. Ado gulai tunjang, Pak. Tiok ka Padang pasti singgah sinan. Bisuak pagi, ah, pastilah bacarito lah itu. "Eh, sakik kaki ambo, Ustaz. Barek kapalo. Naiak gulo darah, eh, naiak darah tinggi ambo raso no ko. Baa tu sak patang makan gulai tunjang." Ah, kan awak cari panyakik tu. Kan awak jo cari panyakik, lah jaleh pantang kecek dokter, jan dimakan juo. Yo baa lai nyo salero, kalau ndak lapeh lo salero ko, ndak lamak lo iduik dah. Ah, ko nan bahayo. Namuah nyo manahan sakik supayo lapeh salero. Ah, ko kecek urang Payakumbuah, ndak kojo cikojo namonyo ko. Adi, ati-ati, Bapak Ibu, ati-ati. Makanan ko kalau ndak buliah di awak tu ka baa lai, tahanlah. Sampai awak lah siaik, ah, makanlah biko baliak. Tapi kalau memang pantangan, eh, sudah, tahan. Ndak usah lah awak lapeh salero. Oh, Ustaz, sado nan diciptakan oleh Allah ko kalau lai halal buliah dimakan. Manga Ustaz tagah-tagah ambo makan? Ah, ko mintak dijantiak talingo namo tu. Ya, kalau ndak cocok di badan awak, ah, nan ka dipasuan tu pantangan. Bialah awak mencegah, bialah awak manahan nan saketek daripado awak manahan sakik. Lah jaleh asam urek, ah, makan jo gulai kacang panjang. Biko kanai kaki tu bangkak, nyo ndak bisa buek bajalan marawang-rawang. Ah, tu badoa ka Allah, "Ya Allah, sembuhkanlah aku, ya Allah." Untuang sajo awak punyo Allah Ar-Rahman Ar-Rahim, Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Kalau pambangih sangaik Allah ko ka awak, ah, kecek Allah, padianlah, asailah. Untuang se Allah Maha Pengasih, Maha Penyayang, Pak. Awak mada, awak tangka, ado agiah jo dek Allah kasehatan, mujua. Ah, cuman sampai bilo awak ka mode itu? Sampai bilo awak mangulang fase mode itu? Wak ulang jo pantangan, wak ulang jo pantangan, biko sakik wak. Na'udzubillahi min dzalik. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah. Ambo dahulu tamasuak urang yang ndak mamparatikan kesehatan tu. Ndak mamparatikan makanan, pokoknyo kok litak makan. Tasarahlah kok makanan, jaleh kanyang. Sainggo, ah, itulah, sampai 135 barek ambo dahulu. Ndak muek kursi ko dulu dah. Kini alhamdulillah, lai 95 lah, turun 40 kilo ko, alhamdulillah. Wah, jamak wak pai umrah dulu, bara gadang badan ambo, Pak. Wah, jalan sasak angok dulu pas umrah. Mambaok tawaf dulu nak, Mak, yo. Alah sasak. Gadang badan, Pak, 135 barek. Oh, dulu, Masya Allah, minum ko ndak baparatian ambo. Sahari tu dulu bisa minum teh talua tujuah kali. Iyo, teh talua tujuah kali, Pak. Tujuah galeh sahari. Itiok mangaji di atan urang teh talua. Subuah. Siko memang mangaji nak teh talua atan urang, yo. Ndak, ndak, jan, jan, jan. Ndak, ambo ndak buliah minum teh talua. Dahulu, dahulu. Pagi mangaji teh talua, subuah, duha mangaji teh talua, luhua teh talua, siap luhua dulu pangajian teh talua, siap asar dulu pangajian teh talua, siap mugarik dulu pangajian teh talua. Beko pangajian apo, urang tahlil, urang takziah, teh talua jo. Ah, tujuah kali sahari tu minum teh talua. A kajadian, lah caia pencernaan ko. Sakali kanai buang aia gadang ko badarah sajo, disentri namonyo. Sampai takantuik darah jo kalua. 3 minggu, Bu. Ah, kecek dokter manangani, mujua Ustaz lai bisa tahan, Bu. Mujua, 3 minggu ndak baranti-ranti, tiok ari, tiok buang aia, buang aia gadang badarah. Ha, dek itulah kecek dokter, kurangilah lai Ustaz, jagolah makanan, siaik lai iduik ko lai. Ha, mako barubah pola iduik, pola makan. Alhamdulillah, basuo lo jo urang nan bisa manolong ko. Diagiahnyo caronyo. Ha, itulah kini alhamdulillah, bansua manyusuik, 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 yo. Dari 135, kini 95, alhamdulillah. 40 turun. Ha, tapi masih gapuak nampak dek kami, Ustaz, tantu iyo nyo ndak bisa lo simsalabim doh. Tu baransua-ransua nyo. Kalau capek na kuruih, kecek urang bocor benen ambo iko. Capek na kuruih. Atu baransua iko sampai 40 lah mujua, Bapak Ibu. Jadi baliak ka carito nan tadi. Paratian makanan awak ko. Lai bagizinyo, lai ndak balabiah-labihan, kamudian lai ndak pantangan awak, ah, makanlah. Makanlah. Kalau awak ndak mamparatikan makanan, ujuang-ujuangnyo awak jo nan ka sansai. Dan subhanallah, cubo paratikan Bapak Ibu. Katiko Bapak Ibu ka dokter, a kecek dokter, pas magiah ubek. A kecek dokter pas magiah ubek. Ko ambo agiah resep, cubolah dulu. Abihan. Kalau ndak jo baransua, liek siko baliak. Itu, Bu. Ah, tu jan makan pantangan. Pertanyaan ambo tu, a guno ubek? Kalau ndak bisa dokter tu mamastikan awak siaik jo ubek tu. Batua kesehatan ko datang dari Allah tu, batua tu, ndak dari dokter, ndak dari ubek. Tapi satidaknyo dengan kalimat dokter, "Cubolah ko dulu," artinyo ndak do jaminan siaik doh. Cubo-cubo sajo tu. Mujua ko lai cocok, alhamdulillah. Kalau indak, liek-liek. Kan model itu. Mako nan sabananyo yang akan mambuek awak ko capek siaik, mambantu kesehatan awak, batua kesehatan datang dari Allah, bukan masalah ubek, Bu. Tapi sel-sel awak tu sendiri, antibodi badan awak tu sendiri. Kalau badan awak tu tangguh, tagok, pinyakik tu capek sembuhnyo atas izin Allah. Ubek tu hanya mambantu meredakan, bukan menghilangkan. Ujuang-ujuangnyo, tubuh awak ko sendiri nan berjuang untuak siaik, untuak mandapekkan kesehatan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makonyo, paratikan bana makanan awak. Kemudian sumber penyakit nan kaduo, dek lah banyak ibu-ibu nan rusuah nampak di buah. Bolehlah datang wakatu Isya. Dah bah, tambah saketek lai dah. Ambo tibo sakali sabulan ka siko, mangaji sabanta sagan lo ambo rasonyo. Sumber pinyakik nan kaduo, pikiran. Ha, ko kini ko. Pikiran ko. Nan paliang acok tajadi pinyakik gara-gara pikiran ko asam lambuang. Vertigo, ha, tu acok na tu. Asam lambuang, vertigo, pikiran. Mah, ha, banyak na pikiran. Mako di situlah pantiang no pulo awak untuak malatih zikir satiok ari, Bu, ko pantiang. "Ala bi dzikrillahi tatmainnul qulub." Ketahuilah, dengan mengingat Allah, hati akan menjadi tenang. Jadi, katanangan hati awak itu dengan zikir. Kalau hati lah tanang, saparuah pinyakik ilang. Kato Ibnu Sina jo ahli kedokteran, bahwa satangah pinyakik itu barasal dari kecemasan. Makonyo, kalau Bapak Ibu caliak, rumah sakit-rumah sakit modern di barat tu ah, Itu satiok kamarnyo tu dibuek senyaman mungkin. Diagiah AC, diagiah musik relaksasi, diagiah ketenangan, supayo capek siaik. Dan dokter, di antaro kode etik dokter, ndak buliah mambuek pasien tambah rusuah. Caliak-caliak dokter. Sabari ana panyakik ibu, kecek dokter ah, santai lai cigak. Tanang sajolah. Bausaho sajolah. Bara umua lai dokter, ah, ndak tahu doh tu Allah punyo tu. Nilai bausaho sajolah. Ndak ado dokter nan, "Asai lah, Bu. Iko panyakik ibu ah. Tigo kali subuah lai no ah. Asai lah. Cubo buek-buek lah surek wasiat kini lai. Jo sia pulang cako, jo sia tibo cako ko, surang sajo. Anak muah ko, ko rabah tangah jalan tu." Alun ibu tu kalua lai lah pingsan je tu. Dek kecamasannyo sendiri. Dek ketakutannyo sendiri. Ah, makonyo Bapak Ibu, ko lah duo sumber utama panyakik di zaman awak. Makanan dan minuman, nan kaduo pikiran. Bausaholah jago makanan dan minuman, dan bausaho pulolah mananangkan hati dan pikiran awak. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah, kalau lah talongsong sakik ba, Ustaz, ya cari ubeknyo. Ndak ado ubek rasonyo, insya Allah ado jalan. Cuman mungkin alun basuo di awak lai. Kalau memang ado nan sakik tu diubek. Tapi alun ado nan cocok lai, Ustaz. Yo, alun ado nan cocok. Carilah ubek nan cocok. Cari program kesehatan yang cocok. Bo, alhamdulillah, masalah badan ko, Masya Allah, panyakik tu, bacari ubek kian kamari indak jo. Akhirnyo lai dapek sobok kenalan. Ko ado ambo sobok kenalan, Bu. Baliau punyo program kesehatan yang mambantu panyakik-panyakik barek ko. Stroke, pencernaan, ginjal, darah tinggi, kolesterol. Itu bisa dibantu dengan program baliau. Dan yang ikuik program ko malah justru dokter-dokter spesialis. Justru dokter-dokter spesialis. Terakhir, ambo dapek kaba baliau menangani mantan wakil bupati Bengkalis. Stroke. Batungkek jalan. Alhamdulillah, ikuik jo baliau, dibuekan baliau program kesehatan sabulan, alah lapeh tungkek. Lah bisa lari-lari ketek kini. Capek siaiknyo. Ah, yang dokter-dokter spesialis, ado dokter di Padang, stroke pulo dibantu, ado nan kolesterol. Tamasuak, Masya Allah. Susah dapek keturunan tu juo faktornyo faktor kesehatan juo. Banyak kini tu, 2 tahun, 3 tahun manikah, alun juo dapek. Salah satunyo faktor kesehatan. Nah, mako moga-moga diagiahlah dek Allah jalan, baikhtiar juo lah taruih, supayo dapeklah kesembuhan tu andaknyo. Amin, ya rabbal alamin. Bapak Ibu, kalau paralu nomor kenalan ambo ko ambo agiah ko. Kalau ado dunsanak yang sadang sakik pulo, nio dibantu ambo agiah. Cubolah hubungi baliau. Ah, itu sajo mungkin pado tambah bangih Bapak Ibu ka ambo, dek wakatu Isya lah masuak, sabalun ambo tutuik bana, ado di antaro Bapak Ibu nan ka batanyo, dipersilahkan. Ah, buliah. Baa, Bu? Iyo, mancaliak ka ambo indak, pi caliak buruak, iyo. Iyo, mancaliak, caliak buruak. Ha, indak. Masya Allah. Ado nan lain, Bapak Ibu, nan ka batanyo, silakan. Alhamdulillah. Cukuik rasonyo? Ha, kalau lai cukuik rasonyo, alhamdulillah. Aduh, Bu. Masuak rumah sakik kini. Di rumah sakik kini. Antah lah kalua, antah alun, ndak tahu, ndak dapek lo kaba, tapi dirawatnyo. Dirawat, Bu. 700 gulonyo. Eh, ya Allah. Na'udzubillahi min dzalik. Ah, itu sajo mungkin. Moga-moga saketek nan disampaikan bamanfaat untuak kito basamo andaknyo. Moga-moga bisa kito paratikan kesehatan kito dan bisa kito manjagonyo supayo ibadah ndak lo tagaduah. Insya Allah. Itu sajo mungkin. Tarimo kasih banyak atas perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan. Astaghfirukum wa astaudiukumullah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.